Seo or upper nua le haiginiuv. Tá ag bhealm conas Lúibíní a bhaint amach. So I had to take out brackets. Agus someone can tosnú le sampla just le gná éhracha ar dús. Agus is é seo an ceist. Feig an fragra do cathair Lúibín trí móda dó. Now tá úsagin ó ormata go cílín an cathair naca le Lúibín cílín de sin fá. But just níl sé scríte amach mar chuann an ex stackering. So is slí eile é olrú scríb ná cathair iver an aca le bracéid. So is mína gí mí eile sin. So tá slí amháin é a slí atá ar úsagin agus is é sin. Okay, so tá cathair fá an bracéid, so simig an 3 agus an 2 agus fáin tú 5 agus an sin olrig an cathair fá an 5 agus fáimid 5. So sin an slí is commónta a bhína gin. Ach tá slí eile comma agus is féidirling scríb amach an cathair bracéid 3 móda dó is féidirling smuoinnig faoi. Cathair fá an 3 tugann si sin dúin an 2 agus cathair fá 2 tugann si sin dúin an 8 agus 2 mód 8 sin 5. So díreach an fragra céine a bhí agin an seo. Ach just I móda friúil. So tá tú déanamh an olrú slí amháinnig now. Okay? So tá tú golrú cathair fá 3 agus an sin cathair fá 2. So sin é an slí a bheimid ag déanamh gachrod a seo amach in san AIlgéabair. Mar ní bheimid dig gná ábalta 3 móda dó a himú. So cá seo is termí cosúla iad ach nuair a bhíonn si difriúil le chéile bíon ní bheimid ábalta iad a himú mar is termí agsúla iad dig gná. Seo sampla amháin eile leis an díreach an rud céine. So is slíadó. So tá 5 fá 7 móda 8 a rís de gná bhí mar ag déanamh 5 fá 15 agus is é sin 7 ach inis an slí nua táid fáilm conas é seo dhéanamh. So it's 5 fá 7 móda 8 sin 5 fá 7 sin 3 5 fá 8 sin 10 agus go homláin sin 7. So an fragra céine ach just forma é is slíidir friúil tá ag galún 5 fá 7 ar dús agus an sin 5 fá móda 8. Okay, sampla 3. Déanamh an rud céine inis. So feic an seo ní féidirling an 3x agus an 2 hinú mar tá siad éagsúil. Tá siad difriúil ó a chéile. So bhí si sin agin I tús an cabal. Ach inis tá ár slí agin. Is féidirling a rá go bhfuil cathair móda 3x chum le 2x agus tá cathair fá móda 2 chum le móda 8. Sin é ar fragra. Ní féidirling iad a himú inis mar tá siad agsúla arís. So just fág am a dé. Sin é ar fragra. Okay, sampla cathair. Arís tá rudaí in san bracéid seo 7 móda 8 atá agsúil. Tá siad difriúil ó a chéile. So ní féidirling iad a himú an slí a bhí mar ag déanamh an seo. Feic bhí mar grá 3 móda 2 is 5. Bhí siad cosúil. Ach an seo níl sé sin ann tá siad agsúil. So cáid é sin a dhéanamh is slí a dó. Agus cad é slí a dó arís? Well, it's lúda 5 fá 7 sin lúda fá móda sin lúda agus 5 fá 7 is 3. An sin lúda 5 fá móda 8 x. Okay, so céhhéad x atá gin seo tá 8x. Tá ag galú ré fá lúda 5. So cuairtha ar dús lúda fá móda sin lúda 5 fá 8 sin 10 agus just tá x. So céhhéad x agin bhí 8 inis olrigh é fá lúda 5 tá lúda 10 x. Agus is é sin an fragra. Inis sampla 5 agus tá sé sin ó lehanach incid 7. Agus mé gan sin íana begáin níos mó actually. So scríb amach iad seo go saléir. So feic an sé níos a bhd níos fuide, but a rís tá sé just díreach mar an ggéine tá 3 is cuid le déanamh 3 port, 3 bracéid agus an sin beagú samú iad go léir ag a deire. Okay, so 3 fá A sin 3A. 3 fá lúda 2B. Well, 3
Móda trí fá lúda dó is lúda trí fá dó sé agus tá just tá bíing. Cé bhéad bí bhí dóbí inis tá trí fá dó sin sébí. Ok, so sin déanta. Inis tá tú gáil lúda cahar fá bracéid seo. So lúda cahar fá A is lúda cahar A. Lúda cahar fá lúda dó B. Lúda fá lúda sin móda. Cahar fá dó sin... Lúda fá lúda sin móda. Cahar fá dó sin 8 agus B. Just B a bhain atá bé. Sin sinna géile 3A lúda B. Agus inis tá tú ráis ag sais tús an cabdal nuair bhí mar ag simú na termí cosúla. 3A lúda cahar A móda 3A. Sin 3A agus is málam iad a scríb an acail chéile. So lúda cahar A móda 3A agus an sin lúda sé B móda 8B lúda B. So all na B's le chéile mar is termí cosúla iad. Okay, so cévéid A's atá again. We have 3A móda 3A, that's sé A, lúda cahar A, that's dó A. Anish. So a rís is féad leat é of an éonord bháil leat, you know. So tá lúda sé móda 8, sin móda dó B, lúda B, sin just B a bhain. No, is féad leat rá lúda sé, lúda hain, it's lúda seacht B, móda 8B, that's móda B. Sin é tá freagra. Okay, so inis tá mé chun an obair bhaile a scríb díobh.